Airde is mis an Eve agus tá sé a non-pieces sprí a bheith agin tá Eve an seo miniu agus támud chun túirt faoi gúlán. Bhfuil tú raibh? Tá má ré. A Rylin! Chun nílas agam chun. Oh, Anna happy. Huh? Cur there too? Cé a bhuaí, sé anagar. Cain, 2, 3, Finní! The cuig for sé for shocked! Wow! Ceap mé grú an bua agam! Fáin tosad in milseáin ar bad mar sin. Blasta! Tá sé wem! Aw! Eve, cuid tú wem é! 2, 3, 4, 40, 40, 1, 2, 3, Yeah! 40, Bua ag Eve. Arís! Bhí ansprí agad an sin ach an chéidir eile. Bargam na milseáin a bhoga níos tapúla. agus gan le de fáda ihe.